Usapho lwakwaSengane lufuna ukulungisa emva kwezithyolo zokubulawa kwentombi yalo ngumntu ebencuma nayo kwingingqi yaseBhobhoyi ePortshepstone, KwaZulu-Natal. IDiana naseNtlango kubahlali baseHammanskraal ePitoli nanjengoko sigqityiwe isigaba sokuqala sephulo lamanzi, kodwa bayalumkiswa ukuba bangawaseli kuba akacocekanga. Bekuthe bhazalala namhlanje kumanxweme aseKapa naseThekwini, abakhenkethi noluntu ngokubanzi beyozonwabisa. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ndiziphaka noPhumza Sikhumba ositolikela ngolwimi lwezandla. Molweni ekhaya. Usapho luka-Esti Valencia Sengane lufuna ubulungisa emva kwezithyolo zokubulawa kwentombi yalo ngumntu ebencuma naye kwingingqi yaseBhobhoyi ePortshepstone, KwaZulu-Natal. Umzimba kaSengane ubhaqwe ngumama wakhe kunye nodade wakhe kwindlu yeqabane lakhe emva kokufumaneke umnxeba kulo lichaza ukuba liye lambetha lamosela uValencia. Olu sapho alikakholelwa ukuba intombi yalo iye yadlwengulwa phambi kokuba ibulawe ngumrhanelwa. Belungamnandanga kwaphela usuku lweKrismesi kusapho lwakwaSengane, oku kuze emva kokusweleka kabuhlungu kwentombi yalo, kwaye oku kushiye unxunguphalo olukhulu kolu sapho. Wafonela umama emtshela ukuthi usisi wami ufikile lapha endlini yakhe, wamtshela ukuthi she was raped, so babe sibayaxabana bashayana. Manje inkinga ukuthi akasavuka usisi wami, yona into asitshene yona. So sahamba isuma sakhona endlini yakhe. Masifika endlini sithola ukuthi usisi wami ushonile enobelimele kakhulu. Umshayile nje ngangokuthi ubelimele la enhlafuneni eplita. Umzimba kaValencia ufunyenwe ngumama wakhe kwindawo yexhwayelo. I believe that she was raped by him because njengoba ngishilo usisi wami uvuswe endlini elele by her friend uGayo bese wahamba naye, and then wahamba endlini mhlambe ngenzeka ukuthi khona into ayenzile because sina masifika endlini sithola ukuthi usisi wami wasn't dressed. Ilungu losapho luchaze ngendlela uValencia Sengane bexhatshazwa ngayo liqabane lakhe. It wasn't a healthy relationship. My sister tried ukuphuma kaningana because whenever she tried ukuphuma uGayo bemshaya. Olu sapho lunxunguphele sesisiganeko. Angifuna uqambe yami amanga at night. I can't even sleep. Uyabuya usisi wami, I can see her there. Izithombe zakhe nje zibuya njengoba zinjalo, ngimbone lele lapha elimele. Noma was telling me the same thing ukuthi naye akwazi ukulala ebusuku. Ukanti ukubanjwa komrhanelwa kwamkelwe ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Another gender-based violence incident that happened in the south where a boyfriend stabbed the girlfriend dead, and well, he's in custody now, he's been arrested. But it's just one of many incidents that we're experiencing in the province. Nanjengoko iintsapho ezininzi zizonwabisa ngeli xesha, kodwa usapho lakwaSengane luhleli elusizini. Xa sithabatha apho besiyeke khona ngengxelo yeziganeko zempalalogazi eMpuma Koloni kulo nyaka, sabambiswa ngezantsi isithwakumbe sokudutyulwa kwabantu abali-18 elusikisiki kweli phondo. Amalungu azalanayo ayebuthelene kumakhaya amabini eNgobozana ngelungiselela uhambo oluya eMantlaneni ukuya kukhulula izila ebukhweni nakutyhilo litye lentombi yezintsapho ngethuba zihlaselwa ekuzeni kokusa ngomhla wama-28 kuSeptemba. Untsiki Noyiya uhlabela mgama nengxelo ethe vetshe. Ukusuka eMpoza kuTsolo ukuya eNgobozana elusikisiki nalapho kudutyulwe amalungu azalanayo ali-18 eKobentlombe. Uninzi lwamalungu ezintsapho lwalubuthelene kwaSinqina nakwaMatu. Umkhwenyana ubeyokothulwa wazeka intombi yakwaSinqina neyadutyulwa ikhulelwe ngo-2023. Ezintsapho zigetyengwa ekuzeni kusa phambi kokuthabatha uhambo lweekhilomitha ezingama-42 ukuya ebukhweni eMantlaneni. Phakathi kwamaxhoba nguThabiso Matu obeneshumi-13 leminyaka obudala nowabulawa nomama wakhe, ubefunda ugrade 8 kwisikolo samabanga aphakamileyo iNgobozana.
He was that learner who was not scared in class. He used to ask questions where there is something that he doesn't know or he didn't understand in class. And he wanted to be a lawyer when oselemdala wayihalelwa yilawyer uThabiso. Ontangandini bachukumiseka rhoqo bebona idesika yakhe ikhalibhungane. Ive buhlungu kakhulu into eyenzekileyo. Ngoba uSimombe uThabiso bengumngane oright kakhulu ukuthi naye futhi besithanda nathi siyamthanda. Futhi soselo simthanda. Eyenzekileyo. Laba banjwe bavalelwe bangakhutshwa. Ingenziwa lento ukuthi umuntu xa ebotshiwe akhawuleze akhutshwe. Ngoba ngoku into ezenzekayo umuntu uyabotshwa ahlale nje noba inyanga aphinda akhutshwe. Abasinda ngokulambisa basayikhumbula kakuhle into eyenzekayo ngaloo ntsasa elishwa, kanti nelizwi lenkosikazi kaBawu undaba zakhe Mhloluvele lisankenteza ezindlebeni zakhe. Ndeva phaa nge-2-2 xa kuzobetha u-2 kukhona ndeva sekuthetha usister yam xa isithi umnyana wayo mama vula, ndithuka ngelo xesha elo. Wabuza umama wayo koba ndivuleleni kutheni, wathi yena hayi vula mama. Ndaphakama ena singenam ndifuna ukova koba ngaba kutheni na le nto amvusa ebusuku. Kwathi xa ndingakanasinga sendihlikile ebhedini ndime ngenyawo, nasika inkosikazi yam yathi ungabasaphuma. Ngabamangalelwa abasixhenxe abaxhentse emaplangeni ngesi siganeko nababanjwe kwiindawo ezahlukeneyo ngamaxesha ohlukeneyo kwiintsuku ezimbalwa senzekile esi sithwakumbe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwiphondo iMpuma Koloni. Ukuqhambuka kwesifo sotyatyazo kulo nyaka uphelileyo eHammanskraal kumntla wePitoli kuzisa imiba ephathelene namanzi kunye nogutyulo phantsi kwengqwalasela eBukhali. Esi sifo sotyatyazo sabulala abantu abangama-40, nto leyo ibangele ukuba urhulumente angenelele kwaye aze nesisombululo kwengxaki yamanzi kulo mmandla. Abahlali baseHammanskraal bafumanise ukuba batyala amawaka eerandi weenkonzo zamanzi nangona kungekho manzi kulaa mmandla. Abahlali abanqongopheleyo baseHammanskraal babongoza urhulumente ukuba asombulule ingxaki yamanzi kule ngingqi nekusele iyiminyaka iqhuba. Aba bahlali bathi amanzi abawafumana kwiiloli zokuthutha amanzi amdaka. Batyhola amagosa ngokwenza izithembiso ezingafezekiswayo. Ndakhe ndeva ezindabeni ukuba baza kulungisa iziseko zamanzi kwaye siza kuba namanzi ngoDisemba kulo nyaka. Ndifuna ukubongoza urhulumente ukuba asombulule imiba yamanzi kwaye anikezele ngamanzi acocekileyo. Amanzi esiwafumana kwitepu amdaka. Bathumela iitraki zokuthutha amanzi malunga neemitha ezintlanu ukusuka ekhayeni lam. Njengomntu omdala ke andikwazi ukuwathwala amanzi kwaye andinayo ikiriva. Ngoku kuye kunyanzeleka ukuba ndisebenzise isibonelelo sam sendodla ukuthenga amanzi axabisa i-250 ukuze sikwazi ukugungxula ngasese, ukuhlamba umzimba nokuhlamba impahla. Usekela mphathiswa wamanzi nogutyulo umnumzana uDavid Mahlobo uthi ngelixa eqaphela izikhalazo malunga nemiba yamanzi eHammanskraal, urhulumente akanakubeka esichengeni sokunika abantu amanzi angacocekanga. uMahlobo uthi uvavanyo luqhutywa mihla le kwaye kwenziwa umsebenzi wokuqinisekisa ukuba amanzi akumgangatho phezulu. On the 23rd of December, there were problems that were existing. The Tshwane network, whether the reservoirs, whether the distributive network, that network was contaminated. Remember, it used to receive water from the timber plant. It has issues of E. coli, which are bacteria. They will have caused the health risk. Kuza kunikezelwa ngokupheleleyo kuzo zonke iindawo zaseHammanskraal phakathi kulo nyaka uzayo. Nakwena kunjalo, bangaqala abanye abahlali ukufumana amanzi aselwayo ekupheleni kukaDisemba walo nyaka. Iphondo laKwaZulu-Natal liphondo elithandwa kakhulu ngabantu kunye nabakhenkethi abaphuma kumazwe ngamazwe. Rhoqo ngexesha leziyunguma abakhenkethi bazikhuphela kulo beyozonwabisa neentsapho zabo. Kwaye ke ngeli xesha enyakeni abantu bathi bhazalala kumalwandle ohlukeneyo wephondo.
Eli phondo laKwaZulu-Natal lithandwa kakhulu ngenxa yemozulu entle, ingakumbi kweli xesha lonyaka. Abantu bagcwala kumanxweme eliphondo beyokuzonwabela neentsapho zabo. Inkulu-baphathiswa ephondo uMnumzana Thami Ntuli ithe lixesha lonyaka likhulisa kakhulu uqoqosho lwephondo. Well, we said to the people must come to KwaZulu-Natal for this festive season, and people are here, and we're happy. From all over, some of them we met, they just told us that we got the message inviting us to KwaZulu-Natal as tourists, and we're here. And we're happy because that it helps the economy of our province. Umkomishinala wamapolisa uNhlanhla Mkhwanazi ubongoza abazali ukuba babajonge ngeliso lokhozi abantwana babo bangalahleki. We want to urge the communities to be responsible and look after their little ones and don't getting overexcited and they forget to keep an eye on the young ones. So that's the second part. But other than that, as I said again, alcohol, gender-based violence remains a biggest problem and alcohol influences a lot in terms of that. Abahlali beliphondo nabakhenkethi bathe liphondo linendawo ezinhle ezibenza bangafuni ukuya kwamanye amaphondo. Durban is a stunning place. I mean, we obviously spend most of our times here, working, playing, etc. But, I mean, if you look around, the weather, the beach, the people, everyone's so festive. So we decided to stay here. Durban is our place, it's our home, and we wouldn't trade it for anything else. So we'd rather stay here than going anywhere else to spend our festive seasons, and most of our lives are we here. We brought up here, so I wouldn't want to go anywhere else except in Durban. Kulindeleke ukuba aphuphume nangakumbi amanxweme eliphondo kwezi ntsuku zizayo nanjengoko abantu bezikhuphela elwandle xa besamkela unyaka omtsha. Usekela mkomishinala wegunya abantu elijongene nemida kweli uMmeme Mokgotsi uthi bawujonge ngeliso elibukhali umba wokuqhweshwa kwamabanjwa ayi-1500 kwintolongo yaseMaputo eMozambique. Ilizwe laseMozambique lijongene nezidubedube nanjengoko abemi belalizwe bengavumelani kwaphela neziphumo zonyulo nalapho ke kwaphumelela iqela elilawulayo. Umbutho wabahlali iSave South Africa Civic Movement uthi uxhalabile hleze linyuke inani labantu abasuleleka zizifo zokwebelana ngesondo ngeli xesha leholide. Oku kuza emva kwengxelo exhomisa amehlo ye-condoms zomgunyathi nezithengiswa kwiziphaza shops. As a society, we must trust the government condoms. I think there's this perception of saying government condoms because our government condoms are not protective, no quality. I can assure you those condoms are quality, they are tested, and we can trust that our government has done a good job when coming to issues of condoms. Ukanti uMashilo Mpane umemelela ukuba isebe lezemfundo lingenelele kulomba ngokukhawuleza. The department will not do anything about this thing. It means more lives will be exposed to sexually transmitted diseases and unplanned pregnancies. And then we don't even know other spaza shops that are selling that. But we know that almost every spaza shop sells condoms. And then we don't even know if those condoms are tested. So just to remedy the situation currently is to say, stop selling the condoms. And then while the investigations are underway. And then after that, that's when now we can understand that everything is sorted. But as things stand, we are saying they must stop all the spaza shops because all of us, we don't know who is selling fake, who is selling the correct ones. So we've seen it even with the food poisoning. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni liza kuphehlelela iphulo lezophapho nalapho kuzawuqeqeshwa abafundi abaphumelele ibanga labo ke lika-matric nabagqwesileyo kwizifundo zezibalo nezenzululwazi. Aba bafundi bazaqeqeshwa ukuba babe ngabaqhubi benqwelomoya. Okanye ke kusixelela banzi ngoku siqhagamshelana nesithethi somphathiswa wezemfundo eMpuma Koloni unkosikazi uVuyiseka Mboxela. Vuyiseka, masikwamkele kwindaba zethu. Khawusixelele banzi ngeliphulo lesebe lezemfundo eMpuma Koloni kwaye kutheni isebe lilacinga uba maliqale eliphulo lezophapho?
Ntatha lithuba ndibulise kuwe nakumphulaphuli we-newsroom ohleli nathi ngalo mzuzu. Ubuye ukhumbula isebe lakwa-education apha eMpuma Koloni kwiminyaka emithathu nemine edlulileyo liye nale nto kuthiwa libizwa ngento yoba yi-3-streamed model, that is ukwahlulahlula imfundo yase-Eastern Cape kathathu, apho sijonga khona ezolimo, sijonga khona le nto kuthiwa ngu-skills development, sijonga khona nangendlela emakube kanti kureshape ngayo education apha e-Eastern Cape. So part of le nto siyibiza ngento yoba ngu-3-streamed model kukujonga izakhono ezingafikelelekiyo lula kubantwana abasuka kwizikolo ezingu-quintile 1, quintile 2, quintile 3. So I'm sorry. So esi sikolo ke sesinye sezi zinto kufuneka kube kanti siyazenza ngokwe-3-streamed model lapha eprovinsini. Sisikolo ke esizawuthi sibe kanti sifundisa abantwana ukuqhuba inqwelomoya abayi-25 esibathathe kwizikolo ezisuka ku-quintile 1, quintile 2, quintile 3 ezihluphekileyo, and ngabantwana abapase i-maths ne-science kwakunye nesiXhosa ne-English ngo-level 7. Bazabe ngabantwana abayi-25 beqala ube kanti bayi-first cohort kunyaka ka-2024 nge-17 kaJanuwari. Umphathiswa uPremier wephondo kwakunye nominister balindelekile into yoba bebe kanti bahlaba ifolo kwesaa sikolo siphaa ePort Alfred. Olu qeqesho luzawuthatha ixesha elingakanani? Olu qeqesho lulindeleke into yoba luzawuthatha iminyaka emithathu because sithatha abantwana from grade 9, grade 10, grade 11 and also grade 12. So the first cohort ilindeleke into yoba ibe phayana for iminyaka emithathu, emveni kwangoko kube kanti bazawube bephuma besaziwa into yoba baredi into yoba bangaqhuba inqwelontaka apha eSouth Africa and also ngokulizwe ngokubanzi. Ke ngoku abantwana xa sebegqibile ukufunda ingaba nizabancedisa ukuba bafumane umsebenzi? Definitely isebe lizawuyenza loo nto le because uyawukhumbula into yoba kwalapha eSouth Africa uba ndiphazamisa isikolo sokuqala esikhoyo esi. Abantwana abaseSouth Africa ixesha elininzi xa kufuneka umntu mhlawumbi enomnqweno wento yoba abe kanti ungumqhubi wenqwelontaka uya kumazwe angaphandle. So xa uzawuba nabantwana ke ngokuba lapha e-Eastern Cape abazawube besenza ukufunda ukuqhuba inqwelontaka, iyakuxelela into yoba bazawuba ngabanye babantwana aba-in-demand because uyayijonga even kwa ukusebenza kwesaa sikolo ufumaniseke into umntana emnye ngonyaka ubhatala into eyileyo phaa ku-1 million, and leyo mali izawubhatalwa ngurhulumente. So urhulumente as uba abantwana besesikolweni uzawuqhubekeka senza i-partnership ezi-aviation related ukuqinisekisa into yoba xa bephuma phayana begqibile bayakwazi into yoba babe kanti bathatha opportunities kumazwe akhoyo eAfrika and also kulizwe lonke ngokubanzi. Vuyiseka, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Lowo ke nguVuyiseka Mboxela nosisithethi somphathiso wezemfundo eMpuma Koloni. iProteas ziliqale kakuhle usuku lokuqala lomdlalo ovavanyo wazo nePakistan eCenturion ePitoli. iPakistan yiyo iqale yaqhorha ze yenza imitsi 811 kumangeno wayo. uMzantsi Afrika ungenile waqhorha ze lwaphela usuku lwanamhlanje benemitsi 82 kuwe oothinti abathathu emva kwe-overs ezingama-22. Kakhulu ke sithe noncuthu kwedesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkele bethuna kwidesika yamnye mozulu mna igama lam ndikuthabile makhaphela ndingumthembu kutshanje bethuna yenjenje imozulu sabe siyivule kalubukele ekhaya ngokuphawula ke umfanekiso wethu owokuqala nqa ophawula ngamandla kaloku mbukele ekhaya iziganeko zamvanje apha eMzantsi Afrika kuphela noko kuxhaphake kakhulu ufuna ubukeli ukududuma nokunetha nezulu elimathumba ndakampela nje yonke kwasekuseni ngomsa amazantsi futhi eRhawutini phaya nakumantla kooPretoria ekuseni bevuswa nje lelo shumi nje likhathi sipozo
kanti kokubanzi masiphawuleni bethuna kaloku amaqondo wakho bukela ekhaya aphansi naphezulu phofu ke sivule kaloku ngelapho nje laphaya eMpuma Koloni njengaphaya kwimpuma yalo namazantsi futhi ubusemonti emdantsane phaya eziphunzana kwasekuseni futhi kuyanetha yonke laa ntsasa ngamashumi nje azabanyane bukela ekhaya xa sijonga ngokubanzi kaloku ephondweni kwakhona futhi elise-Free State napha kumantla walo njengaphaya kooSasolburg kwasekuseni futhi zibikiwe zomvula zikhatshwa kaloku zindudumo ngamandla nje yonke imva kwedina laphaya ngawo la mashumi aze abe nesithoba kanti ke phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso kunjengendawo ezipha kwimpuma yelaphondo namazantsi futhi ubusegeorge nendawo ezikufupha khona zintshizane zimvula nokubhudlo kuqatha komoya phaka khona mbukeli ekhaya ngalo kaloku elo shumi nje elikhatshwe sisithoba mbukeli benje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla phaa kwintshona yalo futhi eSpringbok neziphaluka kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafu xa bezawulala phaa kwakhona mbukeli ekhaya beyivala laa mini ngamashumi nje aze abe nesibhozo kanti bona benje kwakhona futhi ephondweni elise-Northwest apha eMzantsi Afrika futhi kumazantsi futhi ubusapha kwimpuma njengaphaya kaloku eBloemhof ekuseni futhi kusanetha yonke laa mva kwemini futhi bayivala imini beyisonga naseKlerksdorp phaya ngo-18 ekuseni kanti bukela ekhaya benje ephondweni laseGauteng bukela apho sikhoyo futhi kwimpuma yelaphondo nencam njengaphaya koJohannesburg eRustenburg napha koJohannesburg gqiba phaya ekuseni futhi bevuswa kaloku sezomvula ngamashumi abe nesine mbukeli benje kwakhona futhi phaya ephondweni elikumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo mbukeli liphala kulona koLimpopo futhi nekwintshona yalo njengaphaya kaloku ePolokwane futhi abikiwe amafu ekuseni noxa kungabandi kwaphela kwakhona mbukeli phaya ngamashumi nje amathathu abe nanesehle njalo sithe chu ngokubanzi phaya ephondweni elisempumalanga apha eMzantsi njengaphaya kwimpuma yalo Sikhukhuza phaya kusasibukela impela nje yonke laa ntsasa napha kombombela futhi xa usehla njalo kwasekuseni futhi ngo-20 degrees bukela ekhaya ndivule nam kaloku ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya KwaZulu Natal kumantla futhi kophongola kwasekuseni futhi kunganetha phaya kubaneke nje yonke laa ntsasa ngala mashumi napha koVryheid kumbindi phaya ekuseni futhi zezonza ntyala zemvula nge-15 mna ndikuthoni kangaka xeshele myoli Mathongo mnandi